Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà. Come in cielo, così in terra, dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimette a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma libera ce l'ha male. Cosa è un problema? A venire a sapere il tuo regno? Oso l'estula s'ann'puta tutte in buvele Un anno a man, astrigni te ma E ricer' ecco se roi vota sun gottuna Ma'ammasur, sott'antil, ammasur Le lucce mi rive un guallate profusione E non lo so, ti parla, ti parla, ti parla E non lo so, ti parla, ti parla E non lo so, ti parla A bada, trova la mano E si dia, vi ho aviso mette al papà, russa, l'està E non lo so, ti parla E non lo so, ti parla Parla, ne cavo, che s'porque la te moua, moi Deo, pochene, a pochusche donna E donna, ma, songe ne mi chemi E non lo so, ti parla, non lo so, ti parla Rido con loro e fare, ti parla Buongiorno, mi dica Mi chiamo Carmelo Lodiaco, non mi ha già costituì Ma ci parla, da c'è nonna, fiammano, che ha creatura sui E se ha che indietro la bomba al ristorante, ci stava il tuo esplosivo Ma staggia zitta, invece la strafava Che vizio fa una cosa questa Mia figlia di uccidere Uccidere in mano, hai capito? E la guarda Adio Molto Scusi, la potevo spi E Ma raccomando, faci d'ammo Faci un buon viaggio Ci rimanere Grazie Potete venire in sede Troverete tutti i contratti in regola Di rispetto E' soltanto abilità negli affari Vuol dire che il talento come imprenditori è un dono di famiglia Questi compaccianti cercano la sicurezza che evidentemente qualcun altro non riesce a garantirgli Io cerco di garantire loro il miglior servizio possibile Punto